ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯕ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯎꯠꯀꯦ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯁꯤꯒꯤ ꯐꯖꯗ꯭ꯔꯥ ꯄꯔꯄꯜ ꯄꯤꯡ ꯇꯧꯅ ꯁꯥꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯨꯝꯒꯤꯅꯦ ꯃꯅꯤꯡꯗꯅꯦꯁꯦ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯁꯦ ꯂꯩꯔꯦ ꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯁꯤ ꯒꯦꯠꯁꯤꯗ ꯐꯥꯎꯗꯕ ꯌꯥꯏꯑꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯤꯗ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯤ ꯈꯨꯐꯖꯁꯦ ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯕꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯍꯦꯜꯂꯦ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯌꯦꯡꯍꯟꯅꯤꯡꯃꯟꯗꯅ ꯅꯝꯃꯤꯅꯤ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯩ ꯈꯨꯐꯖꯝꯅꯦ ꯖꯨꯝ ꯇꯧꯁꯜꯂꯝꯕꯒꯤ ꯏꯁꯥ ꯁꯥꯒꯠꯂꯦ ꯏꯁꯥ ꯅꯥꯕꯁꯨ ꯄꯨꯔꯥ ꯐꯔꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯁꯤꯒꯤ ꯅꯞꯄꯁꯤꯁꯨ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯉꯔꯥꯡꯒ ꯅꯍꯥꯟꯒ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯅꯤꯅꯤ ꯆꯪꯉ ꯅꯞꯄꯅꯤ ꯎꯆꯦꯛ ꯆꯪꯕ ꯁꯤꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯅꯝꯇꯣꯟꯒꯤ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯏꯅꯝꯃ ꯇꯣꯟꯕꯤꯗꯣ ꯃꯣꯏ ꯀꯥꯗ ꯌꯥꯝ ꯎꯆꯦꯛ ꯆꯪꯕ ꯑꯗꯨꯗꯨꯒꯤ ꯁꯤꯁꯤ ꯅꯞꯁꯜꯂꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯎꯆꯦꯛ ꯆꯪꯉꯔꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯁꯦꯟꯗ꯭ꯔꯥꯡ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯕ This area is Yerum Singh. Sigasi fazai thak ki mo lau iman khangpo am sile loksang hai tare ingo gai khukan si yongo simyal nang kai taw haliba khoida uyungi khuphaja si hauzik tane yom phajai yom phajai camera de asengona phajai hele Miss Revita here pakhang sulai Sisi thola isi kai gino Fazadro yamna Namgrabdi hanjini namono Rin Fazadro Asom singdong buddha Labuka sangma matam wadi am Fazadro Asmoy puki ising sinena paong gara Koi ising lai jadabani no Walking chat khara midi
चलो चलो अमुक ताजिंगी अमुक ताजिंगी नी मार्क्स ꯉꯥꯛ ꯂꯧꯊꯣꯛ ꯐ꯭ꯔꯦꯁ ꯏꯌꯔ ꯆꯥꯔꯣ ꯉꯥ ꯆꯥꯔꯤ ꯉꯥ ꯆꯥꯔꯤ ꯂꯥꯡꯒꯅꯨ ꯉꯥ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯆꯥꯔꯤ ꯚꯥꯏ ꯉꯥ ꯆꯥꯔꯤ 우디 ꯑꯋꯥꯏꯗ ꯉꯥ ꯆꯥꯔꯤ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯁꯤꯗꯁꯨ ꯉꯥ ꯆꯥꯔꯅꯤ ꯍꯪꯉꯣꯏ ꯌꯥꯝ ꯄꯤꯛ ꯆꯣꯡꯈ꯭ꯔꯦ 이신 영 파트로 ꯉꯥ 따지니고 비록 खरा 보이지 않아? 하우니야. 시 로이람 싸워 리지 라와이. 샤 바랑아 비록 짜시. 슬라복시 코이 바이시니 나 파제 마칸. 락펌 가스 페주죠. 이반이 너무 언질러. 비룩 보여지야 걸. 한글로 이반이 맞다. 저이래 하자원. 비룩 보이 아이나 옌리. 옌모기 탑럭 따워지 하이가봐. 자, 미스 비타바로 와래 거치. 에 보이야. 야해지 부스파 야메 능 보이도. 양진노 까. 이반이 게임 싸도이노. 까네 용도 보여. 망자바 라이테 수기. खरा फराङा ꯌꯥꯝ ꯍꯧꯔꯝꯃꯦ ꯃꯥꯏꯁꯦ ꯐꯦꯁꯤꯌꯦꯜ ꯇꯧꯔꯨꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯎꯐꯨꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯖꯗꯣꯏꯅꯤ 이비에마 ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯑꯐꯕ ꯆꯥꯔꯒ ꯕ꯭ꯔꯦꯟꯒꯁꯨ ꯐꯒꯠꯇꯣꯏꯅꯤ ꯌꯥꯝ ꯇꯥꯔꯨꯅꯨꯀꯣ ꯃꯥꯅ ꯉꯥꯡꯉꯤꯁꯦ sida khara leire sum phoibadagi pukhi mapan yaukhre nupi ama tasangini ko ai soide pakhang masak phajabam la bachao help me la ran ngang ơi thì nuôi đi đi nuôi vợ oh my god chú mày tao việc lại nó hai lại ngang ơi ngày san rồi chú liên quan được ising thum ba 3 1 no success trả lên chốt lên khởi tay ơi malang ba nang singawida ningon gi samlang gu kari mai thong da soi dai na ta haliba makha sang lo oi wow Sambung bilis Punal Magdang sabi ay hakni 시기 게트다 분한 로이레시나 거의 라스네 시 마탕나 마린 쿠데이 카이나 토포 군 라이그라니 Punan na lang kung ibig ni patadro. Mitsi pazay. Special punan bag. Pazay. Kun na maluwa na tayo na sisi. Kumay na kun na mahawag na ba? Sida luwa ba? Kun na maluwa sida kun na mahawag dore. Pazadra.
ꯑꯁꯦꯡꯕꯅ ꯌꯥꯝ ꯍꯦꯜꯂꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯀꯦꯃꯦꯔꯥꯗ ꯇꯥꯕꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯗꯦ ꯂꯝꯄꯥꯛ ꯒ꯭ꯔꯤꯟ ꯉꯥꯛꯇ